Hello korbiang long pina video kelalo nung nam kete thang klong alangli araje lapen alangli ke shooting thek nai alangli men ke Roshmi Phangchopi alangli ke shooting a video kolobang so video si ke lang me ik nai lo lapen kolobang so video si nangli tum ke lang pen nangning kang sam nai lo comment box song tok pen ang chinik tha to tang ta video le star ik glonang pijo labang so a video album nong chapal jana bang phi lapen abang phuamen atoma men ke lahen lo Roshmi Phangchopi lapen jirdat ingleng nalo tumna so video album lang ikji brote mawi cinema production YouTube channel along si lang iglong po nang labang so a video album nong chapal jana bang phi lapen abang phu atoma men ke lahen lo Roshmi Phangchopi lapen jirdat ingleng nalo tumna so video album lang ikji brote mawi cinema production YouTube channel along si lang iglong po lahen lo ma nang kang hon labang so short movie film long chaparjan do na bang Roshmi Phangchopi nano tumna so a short movie lang igji brote PR film YouTube channel along si lang iglong po lapen do thulang alang le arji kemi pena photo Roshmi Phangchopi a photo le lang ik sinang totang ta video le star iglonang nang tumna so video lang mesen blote subscribe ignon lapen like tap ignon lapen comment ban teni igri pini video ko lan sikang ton lo ko ruang tu dei ho